যিহেতু অলপ খন্তেক সময় পিছতেই আমাৰ ডান্স প্ৰতিযোগিতা আৰম্ভ হ'ব, সেয়েহে যিসকল প্ৰতিযোগীয়ে নাম পঞ্জীয়ন কৰি Donyi group, Donyi Polo group, Noren Ainsri Luta, ইয়াৰ পিছতে জোনাকী group, Korakoni Sankardev ME School group, Dorke. আৰু এনেকা এই কি সাংস্কৃতিক দল অন্যান্য জেগাৰ পৰাও আহিছে নেকি? হয়, এইটো আপোনাৰ সোৱণশিৰি পঞ্চায়তৰ পৰাও তেনেকুৱা অসমীয়া কৃষ্টি দল। ছাত্ৰ-ছাত্ৰী আছে, তাৰপিছত অসমীয়া বিহু দল আছে। হয়। অসমীয়া বিহু দল চাৰিটা গ্ৰুপ আছে, তাৰপিছত মিচিং বিহু দল ছটা গ্ৰুপ আছে। গতিকে তেওঁলোকে ভাল প্ৰদৰ্শন কৰিব বুলি মই আশা কৰিছোঁ আৰু তেওঁলোকে সমষ্টি পৰ্যায়ৰ পৰা গৈ জিলা পৰ্যায় আৰু অসম ভিত্তিত তেওঁলোকে যাতে যেন প্ৰতিযোগিতাত নামিব পাৰে, তাৰ বাবে মই তেওঁলোককো মই ঈশ্বৰৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা জনাইছোঁ আৰু আশীৰ্বাদ কৰিছোঁ। হয়, ধন্যবাদ। Nolu gumrag sokone, okko okkolokké gídang? Dorge. Dorge dolung. No, appíng léko Dorge dolung oi. Ingko nolu okkom soyéné? Gumrag. Theme song ei gumrag. Single nolu একক নৃত্য kamané? Kama. একক নৃত্য kama. সাংস্কৃতিক মহাসংগ্ৰাম শীৰ্ষক কাৰ্যসূচীত আমাৰ ভীমপুৰ Sé Bhimpara Gaon Panchayat araso সাংস্কৃতিক মহাসমাৰোহ, মহাৰণ solindung, so supak bulukké মহাৰণ so participate ikap gídung, Dorge dolung lokké mímbíré, bulum, bulukké asin doyingko ngolu ajjoko kinyé, kinnam légangé, ngolu bulukolopé tatdung, nolu okkom soyéné, so? Lékopé soyén nolu? Dorge dolung lokké sé takam mímbír kírí sé bulu gumragém soyémna ngolum léngamém lupasudung. Bulukké sé gumrag sém bulu ai kangkanpé léngkantekamna ngolu channel sokké bulum asin asangém selíkdung. Nolu so Bhimpara Gaon Panchayat sé tu সাংস্কৃতিক মহাসমাৰণ, মহাৰণ solaila dung, nolu okko okkom songkapé émna gídung, okkolokké gídung? Ha? Nosuti Mer. Okkom soyén nolu? Gumrag. Ingko yamang sonam buari? Buari gumrag ei. Aiyop solang dei. Aru hai. Acha, nolu so sé সাংস্কৃতিক মহাৰণ sop gídagi. Nolu okkom iyan so? Okkom ikap gída? Nolu so gumrag songkap gída. Gumrag songkap gídagi. Nolu okko dolung lokké gída? Boikun. 1 nong. 1 nong Goroimari aru Boikun ni. Nolu 1 nong Goroimari hisab gídang na. Acha, nolu sé Assam government sémpiné কাৰ্যসূচী labinam sim nolu kapé mídang, aipé mídang nai okai belegpé mídang? Aipé mídang. Aipé, aipé mídang. So ngolu kapé labang kodé ba okai do kodé dun, nolu lukang kito kindang édém. Ainam aima dé. Ainam aima dém. Sé inam sémna, sé inam কাৰ্যসূচী sémna. ধৰক, সাংস্কৃতিক মহাৰণ sém ngolu gaon kodé je পঞ্চায়ত ভিত্তিত যেতিয়া idung édém nolu kapé mídang? Édé sé aidag ya aimanya? Aidag. Aidag, nischoi aidagi. Karon sok joriyote ngolu kinmana okai ko konang kídí dégom ধৰক il moil sula ba ngolukké যিটো প্ৰতিভা, édé প্ৰতিভা kídí dém ngolu ইয়াত বিকশিত কৰিবলৈ এটা মজিয়া পাইছোঁ, গতিকেলৈ ngolu sémpiné ko Assam government lalen bilang ngolu airo aipé mídungi, ngolu osogíké ngolu isa mosang gíla yamporo ngolu national, international level lo sin gílayé. Gotikeloi ngolu so aiyo ipénamé, aiyopé so competition ipénamé participate igélam ngolu yamporo ipé aru upor level lopé gíladopé ngolu appíng aiyo ipé lagidag émnamé nolu aiyop solang. Ne, nolu group pé soyén na atéro soyén? Group. Group pé. Okkom soyén na gumrag? Gumrag. Aidag appíng aiyop solang dei. আৰু জৰিয়তে আমি আজি এই কাৰ্যসূচীত, আজি সাংস্কৃতিক মহাসংগ্ৰামৰ যি কাৰ্যসূচী, এই কাৰ্যসূচী আমাৰ জাতীয় সংগীতেৰে আমাৰ সাংস্কৃতিক মহাসংগ্ৰামৰ কাৰ্যসূচী আৰম্ভ কৰিব ওলাইছোঁ। গতিকে সকলোকে খন্তেক সময় থিয়। থিয় হৈ আমাৰ জাতীয় সংগীতক সকলোকে সহযোগ কৰিবলৈ বিনম্ৰভাৱে অনুৰোধ জনাইছোঁ। ধন্যবাদ। অ মোৰ আপোনাৰ দেশ, অ মোৰ চিকনি দেশ, এনেখন শুৱলা, এনেখন সুফলা, এনেখন মৰমৰ দেশ। অ মোৰ সুৰীয়া মাত, অসমৰ সুৱদি মাত, পৃথিৱীৰ ক'তো বিচাৰি জনমটো নোপোৱা কৰিলেও পাৰ। অ মোৰ ওপজা ঠাই, অ মোৰ অসমী আই,